Est-ce que tout le monde est bien installé? Ok. Ah, non. La nuit tombe. Et je serai le premier à parler. Je suis le seul à parler. La nuit tombe et le ciel est encore rose. La ligne des ombres s'est avancée sur nous. La plage n'a pas de fin et la ville est de l'autre côté du delta. L'une d'entre nous est tombée morte. Elle est froide et bleuit doucement au bord de l'eau. Elle ne possède plus rien à présent, ni bien, ni souffle, et les vagues lui chapardent ce qu'elle porte. Un simple t-shirt et un jean très large. Esperanza. C'est son nom. Pour de vrai, je l'ai même souvent vu montrer sa carte. Esperanza. Elle est morte et son sourire nous montre bien que même là, elle s'en fout que la marée l'emmène. Elle s'en fout que la marée prenne le peu qu'elle a. Mais en tout cas, elle n'est pas morte dans un drame. Non, moi j'étais là, j'ai vu. La vie la quittait et elle vivait chaque instant. En fait, la douleur n'a pas laissé de traces sur son visage. Le tragique n'est pas rentré dans son univers. Alors non, il n'y a pas de mort allongée sur la plage. Non, ici les morts sont assis ou debout et elle la fixe. Nous sommes quelques dizaines à la fixer. Et j'entends tout ce que vous pensez. Comment est-elle morte? Bah, je l'ai dit, doucement, sans à-coups. Elle était calme et la vie est partie. De quoi est-elle morte? Bah, de rien. Elle souhaitait sa mort. À la rigueur, si quelque chose l'a tuée, c'est la vie. Enfin, je veux dire, le monde. Enfin, la façon dont le monde fonctionne. Vous avez compris, quoi. Et qu'est-ce qu'elle avait contre le monde? Rien. Elle n'avait rien contre. Elle a vécu sa vie en ne faisant qu'aller avec. Jamais contre. Est-ce qu'elle était en colère? Bah ouais, en permanence. Sa colère était perpétuelle comme un vieux moteur à vapeur. Ses colères étaient puissantes, fumantes et faisaient trembler la terre autour d'elle. Esperanza, elle s'appelait. Espérance. Et elle est morte là. Alors, je veux plus me poser de questions, je veux plus répondre à tes questions. Nous sommes quelques dizaines autour de son corps et le silence nous écrase. Autant que sa joie nous a élevés. Nous sommes quelques dizaines tiraillés entre le ciel et les profondeurs. Et personne ne sait quoi dire. Mais j'entends tout ce que vous pensez. Et je ne vais que répéter ce que j'entends. J'entends tout ce que vous pensez et nos vies dans cet instant sont liées mais ne feront que se délier quand le silence viendra.
En attendant, je vais répéter ce que j'entends. Je serai la deuxième à parler. Je suis la seule à parler. Ils n'ont rien tué, rien n'est mort. Ils n'ont rien tué, rien n'est mort. Ils n'ont rien tué, rien n'est mort. Ça me court dans le crâne cette phrase. Comment la mort d'une personne pourrait changer quelque chose? Moi, je connais bien tous ces visages-là. Celui-là, par exemple, il a une gueule de pierre. Une grosse pierre lisse au fond d'une rivière. Et il ne pleurera pas. Aucun d'entre nous ne va pleurer d'ailleurs. Dans une minute, peut-être que ma gorge et que mes yeux vont cracher cette boule là que je sens dans ce tube, ça se débat jusqu'à ma glotte, mais je ferme ma gueule. Nous tous, on la ferme parce que la première question, c'est qu'est-ce qu'on va faire du corps? Qu'est-ce qu'on va faire du corps? Les flics sont loin à l'heure qu'il est, et ici, personne ne viendra nous faire chier, mais un chien finira par trouver la tombe, ou si on la jette à la mer finira par la recracher, parce que c'est ce que la mer fait. Elle rend des corps toutes les semaines. Qu'est-ce qu'on va faire du corps? Peut-être que... Ouais, c'est ça. Peut-être que si on prend un morceau chacun... Gueule de pierre, là, je l'ai vu, il a une de ses pinces pleines d'outils, je l'ai vu scier des branches ou péter des cadenas avec ça. Je sais pas comment il s'appelle, Gueule de pierre, mais Gueule de pierre, ça lui va mieux qu'un prénom. Alors ouais, c'est ça. On la coupe en morceaux et on garde les os pour se souvenir. Faudra bien les nettoyer, que les os soient blancs, qu'on puisse jamais la reconnaître. Parce que c'est pas pour les montrer. Elle aurait pas aimé qu'on en fasse des trophées. Va falloir qu'on les garde un temps et puis qu'on s'en sépare. Et peut-être qu'on pourrait les planter dans la terre, peut-être même que ça pousserait, parce que Esperanza, moi je l'ai vu faire des choses plus incroyables que devenir un arbre. Mais elle fera plus rien. Et nous, on pourra toujours essayer. Moi j'ai suivi cette femme jusque-là, parce que je pensais qu'elle m'amènerait une vie douce. Moi j'ai vécu à ses côtés des journées avec le beau temps pour seul problème. Et là, il y a Gueule de pierre, il y a Naïm, il y a Kiran. Tout le monde est là. On part. On part maintenant avant que le ciel ne soit noir. On la laisse aux juges et aux flics. C'est eux qui l'ont tué, non? On la laisse aux juges et aux flics parce que nous, on n'a rien à voir avec cette mort. Je serai la troisième à parler. Je suis le seul à parler. Respire. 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 Tu n'écoutes jamais. Respire, je te dis pourquoi tu n'écoutes pas. Pourquoi tu abandonnes au pire moment, toi tu lâches la rampe. Tout aurait pu finir demain. Dans 10 jours, le monde aurait pu changer de visage, mais toi, tu n'as fait que repousser le bonheur à plus tard. Tu as voulu me faire croire que chaque enfant était une promesse, mais tes promesses ont toujours manqué. Nous avons vu ensemble les enfants grandir, et quand leurs mains étaient assez grandes, des fusils tombaient dedans. Les enfants reviennent à chaque saison. À l'hiver, il y en a de nouveaux, et à l'été, qu'est-ce qu'on entend? La marche des soldats et des guerrières. Presque tous les enfants n'ont tenu que les promesses de leurs ennemis et sont eux-mêmes devenus l'ennemi. Et ceux qui restent ont fui dans la solitude et oublient les problèmes du monde. Combien sommes-nous à t'avoir suivi, Esperanza? Hein? Non, à part ceux qui sont là ce soir, il n'y a que ceux qui se cachent ou ceux qui marchent au bruit des bottes. Alors respire. Respire parce que tu dois répondre de tes mensonges maintenant. Respire. Respire. Tu te souviens? Tu te souviens quand on s'est rencontrés? Nous étions dans la ville. Nous étions dans la foule et la foule hurlait, en cortège, par paquets de mille. On scandait simplement notre droit à une vie digne. Et tout tremblait, le bitume semblait être un énorme caisson de basse. La vibration me montait lentement dans les jambes.
le bas-ventre, la poitrine et la gorge. Alors moi aussi, je devenais une hurleuse dans la marée hurlante. Au-dessus, bien sûr, les nuages étaient gris et le vent soufflait. Mais enfoncé dans du quechua noir jusque sous les yeux, jusqu'au bout des ongles, personne n'avait froid. Il y avait juste le son du verre qui se brise. Et ça faisait comme des cloches de Noël en plus festif. Ouais, être cassé, ça donnait aux vitrines une gueule plus joyeuse. Et tout le monde se servait. C'était la fête. Puis, bien sûr, il commença à pleuvoir. Et nous aurions préféré un orage, une tempête, mais non. Les coups de tonnerre qui déchiraient notre boucan de carnaval, c'était des grenades. On aurait préféré que des éclairs déchirent le ciel, mais non. C'était des palets de plastique qui nous déchiraient la peau dans le souffle des explosions. Alors la fête, à ce moment-là, prit un coup dans la gueule. Un sacré coup. La foule était devenue dense, impossible de bouger. Et tout tient en un instant qui se rejoue sans cesse dans ma mémoire. Mon corps touche au moins 10 autres corps en même temps et tous font pression les uns contre les autres. Mes seins sont écrasés, mon souffle est coupé et dans mes bras je tiens des inconnus de chaque côté. Au-dessus de nous, les palais lacrymogènes fusent et tombent au hasard par dizaines. Et dans ce grand nuage de fumée, impossible de s'échapper. Impossible de respirer parce que chaque bouffée d'air me brûle le nez, la gorge, les yeux, le fond des poumons. Mes paupières ne peuvent plus s'ouvrir. Je dois faire confiance au corps qui m'entoure pour tenir debout. Et moi aussi, je les soutiens. Et je me répète, ne tombe pas, avance. Ne tombe pas, avance. Tiens le coup, ne tombe pas, avance. Et la peur arrive de partout. Au-dessus, les palais brûlants pourraient enflammer ma capuche, j'ai déjà vu ça. Derrière pourrait venir une grenade, un flashball. En dessous, je pourrais piétiner quelqu'une qui serait tombée. La peur arrive de partout. Et la panique prend tout le monde, arrivent les cris d'horreur, les appels à l'aide à se déchirer les cordes vocales, et à chaque explosion, la foule se prend un spasme violent. Mes yeux sont toujours fermés. Je sens que quelqu'un tombe à côté de moi. Et je tends la main. Mais le corps est trop loin, je peux rien faire. Ne tombe pas, avance. Ne tombe pas, avance. Et ça fait 1 minute que je suis en apnée. Ne tombe pas, respire. Et 20 litres d'air brûlant me rentrent dans le corps et ressortent d'un coup. Ma bouche dit « Courage, accrochez-vous, courage ». Mais un bruit de galet vient rouler jusqu'à mes pieds. Pour me faire fermer ma gueule. Je sais ce que c'est. Je sais qu'il ne me reste plus qu'1 seconde d'attente pendant laquelle tout mon courage meurt. Et la peur me monte dans tous les muscles. La seconde passe. Un flash. Une flamme orange. Et la moitié droite de mon corps est insensible. Je suis soulevé par le blast de l'explosion, puis instantanément projeté au sol. Et je vois que des pieds. Je me souviens m'être dit, voilà ce que voient les fourmis. J'avais la gueule sur le béton, mais je me souviens m'être dit, maintenant je vais me faire écraser, je vais mourir là. Parce que ma vie, c'est rien pour la foule, rien pour ceux qui fuient, rien pour ceux qui chargent et matraquent, et surtout rien pour ceux qui tirent. Alors je protège ma tête avec mes bras. J'ai la chair blastée, comme on dit. J'ai comme 3 vides dans la peau, mon mollet, mes côtes et ma mâchoire, et la douleur
monte dans tout le corps. Mais moi, je flotte au-dessus d'elle grâce à l'adrénaline. J'ai juste le goût du sang sur ma langue et je crache des morceaux dedans. Je vais mourir ici, maintenant. C'est le seul droit que j'ai, maintenant. Et comme je veux pas voir le pied qui m'écrasera, je ferme les yeux. Je dors. Et je suis resté là un moment. Mais dans la mêlée, c'est créer un espace autour de moi. Deux mains m'ont agrippé par le col. Tu peux te lever. Je suis médic. Est-ce que tu peux te lever? Et j'ouvre les yeux. Un casque noir. Une croix rouge. Des lunettes de ski orange qui reflètent une gueule en sang avec la joue déchirée. C'est ma gueule, ça j'ai mis un petit peu de temps à comprendre. Tu as enlevé ton masque et soulevé tes lunettes. Je m'appelle Esperanza. Tu as été touché par une grenade désencerclante, tu saignes, tu es en état de choc. Mais je vais te sortir de là, d'accord? Est-ce que tu peux te lever? Est-ce que tu peux te lever? J'ai fait non de la tête. Et vous avez été plusieurs à me porter jusqu'à un renfoncement entre deux immeubles. Tu étais seul et vous m'avez sauvé à plusieurs. Alors vos noms à tous, pour moi, c'était Esperanza. Et quand le calme est revenu et que j'étais bien vivante, tous ceux qui n'avaient pas d'uniforme s'appelaient Esperanza. Tous ceux qui avaient pris leur courage à deux mains pour prendre la rue ce jour-là s'appelaient Esperanza. Et moi je disais, Esperanza m'a sauvé la vie. Esperanza se bat depuis longtemps. Esperanza se battra toujours. Je serai le 4e à parler. Je suis le seul à parler. Esperanza. Jamais je n'ai aimé comme toi je t'ai aimé. Réveille-toi maintenant. Réveille-toi. On va faire un café et regarder la mer comme si elle nous appartenait. Allez, réveille-toi, parce que moi-même, je sais pas si je suis réveillé ou si ce que j'ai devant moi n'est qu'un mauvais rêve. Réveille-toi, parce que moi-même, je sais pas si je suis en vie. Esperanza, ma bien-aimée. Je te vois encore. Tu marches lentement dans la ruelle. Tu écartes l'ombre en avançant. Tu souffles sur le ciel et ça fait tomber la pluie. Un mauvais rêve, voilà ce que j'ai devant moi, un mauvais rêve, bien que mes yeux soient grands ouverts. Un mauvais rêve, Esperanza, parce que quand je ferme les yeux, tu es bien vivante. Ton ventre est doux et ondule quand tu respires. Tes genoux ne tremblent pas quand tu marches. À ta cheville, je vois une chaîne sertie de pierres bleues. Tu danses. Et ça fait le bruit de l'eau qui coule et des cloches qui sonnent au loin. Ta peau sur la mienne, tu m'embrasses. Le bruit de l'eau, je t'embrasse. Le bruit des cloches. Esperanza, tu n'es pas morte. Parce que comme je t'ai aimé, je t'aime aujourd'hui et cet amour-là me soulève à 2 pieds du sol. Cet amour-là me fend le cœur comme le torrent fend la roche. Cet amour-là marque le temps à mesure que le temps coule. Ça veut dire, Esperanza, que je t'ai aimé, je t'aime et j'aimerais à nouveau nos souvenirs, ta présence ou l'inconnu qui passe. Ça veut dire que cet amour-là ne disparaîtra pas dans la spirale du temps.
Ça veut dire, Esperanza, que ton nom n'est pas un encens qui s'évapore. Non, ton nom est un autel où chacun dépose son offrande à chaque fois qu'il le prononce. Esperanza. Alors, les gardes de la ville, en frappant ton nom, ne l'effacent pas. Les lois interdisant les lettres même de ce nom ne l'effacent pas. Alors, Esperanza, peut-être tu es morte. Et la plage d'un côté et de l'autre reste silencieuse. Tu laisses un trou dans le sable et la marée le remplira un temps. Tu laisses un trou dans le sable, mais il sera pour nous comme un tombeau de granit où nous reviendrons. Esperanza, tu es morte. Et nous sommes quelques-uns et quelques-unes ce soir pour te dire adieu. Tu es morte, mais ce n'est la fin de rien. Le monde est là, il tourne. L'amour est là, partout où je pose le regard. Et tous ceux qui sont là autour de toi n'ont que ton nom sur les lèvres. Et Yael se donne de la force en disant Esperanza. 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 Merci beaucoup. On va passer au prochain spectacle. Merci à tout le monde.